Jagodinska filijala NLB banke donirala je zaštitne rukavice Centru za socijalni rad u ovom gradu. NLB banka je puno puta do sada pokazala da je dobar korporativni komšija i da smo društveno odgovorna kompanija. To dokazujemo i danas, jer je NLB banka odlučila da pomogne Srbiji u doba koronavirusa. Odlučili smo da pomognemo najugroženijim institucijama, to su bolnice, to su centri za socijalni rad i uopšte institucije koje se bave zdravljem ljudi. Danas je pored mene Biserka Jakovljević, direktor Gradskog centra za socijalni rad, i odlučili smo da doniramo rukavice za jednokratnu upotrebu. Ja se zahvaljujem gospodinu Markoviću na ovoj veoma važnoj i bitnoj donaciji. NLB banka je i u ranijem periodu pomagala najsiromašnije i najosjetljivije grupe građana nekim svojim donacijama, ali sada imamo priliku da dobijemo zaštitne rukavice koje svakodnevno koriste volonteri na terenu, koje je teško i dobiti, i kupiti, i nabaviti. Zahvaljujemo se NLB banci i na razumevanju i na ovoj društvenoj odgovornosti koju su pokazali u ovom trenutku. U NLB banci imali su i poruku za svoje sugrađane. I na kraju izlaganja bi samo dodao još jednu rečenicu, a to je: ostanite kod kuće i ostanite zdravi.